Sasa uko mwizi unakia iba, apre kuiba unaiba televizio, unaiba ampli, unaiba vyote vya munyumba, kisha kurudilia telekomande banakubana. Eske uko una akili kweli? Au likosa fasi ya kuuzia ile telekomande? Una akili kweli? Kama we ni mwizi ambaye unajijua haujaokoka, nakuomba ndugu yangu, okoka ili umjue Mungu. Wa mwizi ambaye anaiba, naomba mumjue Mungu. Mumjue Mungu na si wa mwizi tu, kwa maana nawaambia watu wote ambao wanajua wanafanya makosa, naomba mumjue Mungu.